Hvernig verður lagið flutt á sviðinu á laugardaginn? Það verður flutt með 2 dansurum og 3 bakröddum. Já. Og svo verð ég í eldröðum kjól sem að ég vil ekki upplýsa neitt mikið. Já. Ég er svo spennt að sýna hvernig koma öllum á óvart. Frábært, hlakka til þess að sjá. Við erum að spyrja alla keppendur hvað þeim finnst tungumálaregluna í keppninni. Já. Það er að segja syngja fyrst á íslensku og svo menn komst áfram á ensku. Hvað finnst þér þetta? Ég samdi lagið mitt á ensku og hefði verið til í að flytja bara á ensku. Þannig að mér finnst að það mætti bara leggja þessar reglur niður og fólk mætti bara fá að velja. Já. En það er samt skemmtilegt að hafa bæði á íslensku og ensku. Það eru rosa margir í Evrópu sem að hafa gefið mér eitthvað komment á lagið. Þeir hafa sagt að þið vilji endilega hafa það á íslensku því þetta er svo fallegt mál Þannig að það er svo sem ágætt að hafa það bæði. Já, það er svona típisk svona þessar dæhordjur og svona aðdáenda. En nú varst þú nýlega að taka þátt í The Voice. Já. Hver er svona munurinn á því að keppa í svoleiðiskeppni og svo söngvakeppninni? Það var allt öðruvísi. Af því að til að byrja með þá fengum við ekki sjálf að velja lögin og þetta var svona það var svo sem alveg hægt að velja úr einhverjum örfáum og svona, en þá var ég, fyrst var bara blindapröfan, þar sem ég var rosalega stressuð og svo var maður alltaf að syngja með einhverjum eftir það, nokkur skipti og núna fæ ég að koma með mitt eigið lag sem er líka bara allt annar pakki og ég er í rauninni bara að túlka mitt eigið lag og sýna fólki, mínar tilfinningar og hugsanir. Myndirðu segja að þú væri meiri tónskáld heldur en söngkona? Af því að nú segir þú líka þetta þitt lag sjálf? Já, ég er farin að líta á sjálfa mig þannig, meira núna. Já. Ég eiginlega byrjaði að hugsa mig sem lagasmið eftir að ég komst inn í þessa keppni og er með nokkur önnur lög sem að ég er tilbúin að gefa út. Já, spennandi. Hvenær megum við vona að sjá það? Bara, ég er búin að taka 2 upp og er með nokkur í viðbót sem ég eftir að taka upp og svo er ég bara ennþá að semja. Ég er með nokkur svona hálfkláru lög og þannig að ég gef ekki þessi 2 sem eru tilbúin, ég gef þau út bara mjög fljótlega eftir að minni þáttöku loki í Eurovision, hvenær sem það verður. Já. Og svo lokaspurningin, nú hafa margir Eurovision aðdáendur líkt þér við Djamölu sem að sigraði Eurovision í Stokkólmi í fyrra fyrir hönd Úkraínu. Hvernig líst þér á þann samanburð? Mér finnst það nú bara allt í lagi. Ég get ekki alveg séð það sjálf, Mér hefur verið líkt við Katrín Heigl leikonunni og það virðast margir sjá svipinn, hvort sem hún er ljósari eða dökkari. En ég sé það ekki sjálf með hana, en það er bara fínt, You stole my heart and I went away. Feels like it was just yesterday.